Yfirmaður málaliða hersins Wagner hefur ákveðið að snúa við herliði sem komið var langleiðina til Moskvu eftir uppreist sem hófst seint í gær. Pútín Rússlandsforseti sakar þá landráð og föðurlandssvik. Prófessor í Rússlandsfræðum efast að bylting sé í fæðingu. Kona sem fæddist í Rússlandi segir marga drauma valdaskipti en þeir drauma rætist ekki með Wagner-hópnum. Forsætisráðherra segir að stjórnendur Íslandsbanka þurfi að standa skil á gjörðum sínum varðandi söluna á hlut ríkisins í bankanum. Sektin sem bankinn hefur samþykkt að greiða sýni alvarleika málsins. Ný tvíbreið brú hefur risið yfir Núpsvötn. Mikilvægt skref til að bæta umferðaröryggi og fækka alvarlegum slysum, segir aðalvarðstjóri hjá lögreglunni á Suðurlandi. 100 ár eru frá því að listasafn Einars Jónssonar var opnað á Skólavörðuholti í Reykjavík. Tímamótunum var fagnað í dag með skrautlegri afmælisveislu. Listasafnið það fyrsta sem byggt var hér á landi. Gott kvöld. Málaliða herinn Wagner gerði uppreisn í Rússlandi í dag eftir að hafa barist með rússum í ára raðir. Evgeni Prigozhin yfirmaður hersins hefur dregið til baka herlið sitt sem var komið lang leiðina að Moskvu. Так, что-то происходит. Что-то происходит, просят всех уйти. Пошли, пошли. Неожиданно что-то произошло, был звук похожий на хлопок, и вот сейчас все спешно покидают это место. Пойдём, всё, уходим. Мы находимся в штабе. 7 часов 30 минут утра под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Í höfuðstöðum rússneska hersins í Rostov-við-Don fer fram skipulagning fyrir innrásastríðið í Úkraínu. Allt gengur þó sinn vanagang fullirti Prigozhin í ávarpinu í morgun. Hann vilja aðeins tryggja loftarásir beinist gegn Úkraínu ekki Wagner-hernum sem hefur barist við hlið Rússlands hers í ára raðir. Þannig hófst þessi sögulega atburðarás. Í gær sakaði Prigozhin Rússlandsher að hafa ráðist á Wagner-liða. Því hafnaði Sergei Shoigu varnarmálaráðherra sem Prigozhin hefur lengi átt í deilum við eins og þetta myndskeið frá því í maí sýnir glögglega. У нас нехватка боеприпасов 70%. Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Prigozhin segir aðgerðirnar ekki tilraun til valdaráns. Þær beinist gegn varnarmálaráðuneytinu en forseti Rússlands lítur málið öðrum og alvarlegri augum. Защитим и наш народ, и нашу государственность от любых угроз, в том числе от внутреннего предательства. А то, с чем мы столкнулись, это именно предательство. Непомерные амбиции и личные интересы привели к измене. Путин лисир aðgerðum Wagner-liða sem hnífstungu í bakið og heitir því að refsa öllum sem taka þátt. Prigozhin heimtaði fund með varnarmálaráðherranum og yfirmanni hersins, annars marserar hann til Moskvu með sína 25.000 hermenn. Hótun sem rússnesk stjórnvöld tóku alvarlega. Hér fyrsta frétt í rússneska sjónvarpinu í kvöld. В разных регионах принимаются меры, связанные с событиями минувшей ночи. Попытка мятежа, преступная схема, которую попытался организовать Евгений Пригожин. Режим КТО введен в столице, Московской и Воронежской областях. Mikill viðbúnaður hefur verið í Moskvu og á þessum myndum að dæma voru ýmsar aðferðir notaðar til þess að stöðva framgöngu Wagner-herliðsins. Ólöf, atburðarásin hefur verið hröð í allan dag og mikið sögusagnir og fullyrðingar. Já, það óhætt að segja að þetta hafi verið viðburðaríku dagur og sögulegur. Það ekki á hverjum degi sem menn gera uppreist gegn stjórn Pútíns, en í morgun var það ljóst að Wagner-herliðið var búið að koma sér fyrir í Rostov-við-Don og svo þeir segjast ekki var mætt neittni mótstöðu þar, en svo fór herlið Prigozhins að fikra sig í áttamosku, við sjáum að þessu korti, leiðina sem þeir fóru, Og fyrir svona 4 klukkustundum þá voru þeir 400 km frá höfuðborginni. Og svo dró enn til tíðinda núna á 6. tímanum. Já, þá varð eiginlega algjör viðsnúningur. Eftir viðræður við forseta Belarús, Lukashenko, sagðist Prigozhin ætla snúa herliðinu við. Og í tilkynningu frá honum á samskiptamiðlunum Telegram segir hann að herliðið hafi verið aðeins 200 km frá Moskvu, svona stærri sig á því að þeir hafi náð að komast svona langt á aðeins 24 klukkustundum.
Einmitt. Nú hefur verið fátt annað fjalla í erlendum miðlum sem og innlendum. Meðal þeirra sem hafa fylgst grant með gangi mála eru væntanlega þjóðarleiðtogar heims eða hvað. Jú, það var svona svolítið línan í dag. Allir voru að fylgjast grant með gangi mála og við ræddum við utanríkisráðherra fyrir dag en utanríkisráðuneytið hvatti fólk Íslendingar sem voru nálægt Moskvu til að láta vita af sér. Við skulum heyra þess í utanríkisráðherra sem við aftur ræddum við áður en þessi viðsnúningur varð síðdegis. Við fylgjumst með eins og aðrir, við erum í samskiptum við önnur sendiráð, við erum í samskiptum við okkar fólk sem í Moskvu. Dagurinn bara fyrir það að reyna að safna saman upplýsingum og hérna átta sig á því hvað raunverulega gæti verið að gerast sem að gríðarlega erfitt að vita á þessari stundu og kannski skýrist ekkit alveg á næstunni en svo veit maður ekki. Ég meina það í þessum ríkjum, svona ríkjum, með þetta stjórnarfar að þá hérna líta hlutirnir út fyrir að vera lagi þangað til að eru það ekki. Á meðan að í lýðræðisríkjum að þá oft líta hlutirnir út fyrir að vera allskonar og allskonar messi en hérna á endanum standa frekar af sér hluti. Þannig að það bara einfaldlega engin leið að vita akkurat núna. En Ólöf, kom þessi uppreisn á óvart? Já, hún kom að óvart alveg að einhverju leiti. Þó að hafið þetta verið aðdragandi að þessu. En við rættum við Jón Ólason, prófessor í Rússlandsfræðum. Og hann sagði að það sem hefur komið óvart hversu langt Prigozhin gekk. Hann fór þannig yfir ákveðna línu sem að breytir alveg hans stöðu gegn stjórninni í Moskvu og gegn hernum. Það er svolítið erfitt að sjá hvernig hann kemur tilbaka eftir þetta. Og svo sagði Jón við okkur líka, rættum við hann líka áður en þessar vendingar eruðu, gott að taka það fram, að Prigozhin virðist halda að þessi Wagner-her sé eitthvað afl sem að stjórnin í Kreml og herinn hræðist. Það held ég að sé algjör miskilningur ef að hann heldur það í raun og veru. Þó að hann sagði hugsanlega 25.000 holla Wagner-liða að þá það í sjálfu sér ekkert gagnvart ríkisvaldinu. Jón segir að árangur Wagner-hópsins ráðist að miklu leiti af stuðningi við hann innan kerfisins. Hann bendir á að fyrir liggi ákvörðun að leysa Wagner-hópin upp. Sumu leiti gætum að sé þetta líka sem svona örvæntingarfullt útspil og tilraun til þess að bara koma á ákveðnum glundroða í kerfinu. Þetta kemur að sjálfsögðu á allra besta tíma fyrir Úkraínumenn sem að hvernig sem á það er litið þá veldur þetta glundroða í herliði Rússa á vígstöðanum í Úkraínu og gefur Úkraínumönnum mjög gott tækifæri til þess að notfæra sér það. Hann segir mikilvægt fyrir rússnesk stjórnvöld að berja uppreisnina hratt niður og handtaka Prigozhin. Því ef hann leiki lausum hala lengi þá er þetta orðið svo erfitt og farið að valda svo miklu kaosi og svo miklum ruglingi í Rússlandsmegin að það getur haft alveg gríðarlegar afleiðingar á það sem að gerast í Úkraínu. Mér grunar að þessi atburðarás sé ekki líklega til að kalla fram ólgu í samfélaginu. Hún miklu frekar að stuðla að hræringum innan stjórnkerfisins og það getur haft miklar afleiðingar. En við erum ekki að sjá einhverja byltingu í fæðingu, held ég. Já, eins og Jón segir þetta, þá maður mikil ólga og óvissa í Rússlandi. Er eitthvað hægt að leggja út af hvernig atburði dagsins horfa við almenningi í Rússlandi? Það er svona þær raddir sem hafa borist frá til dæmis í Moskvu, fólk er svona ringlað og einhverjir hræddir, en það er eins og það er í Rússlandi, það er ekkit öll sem að þora tjá sig opinberlega, nema kannski þau sem styðja Pútín. En við ræddum í dag við konu sem frá Rússlandi, en hefur búið hér á Íslandi í 7 ár og hún hefur áhyggjur af fjölskyldu sinni og vinum því þessi Wagner her sé til alls líklegur og hún segir að það sé ekki mikill stuðningur við Wagner-hópin meðal Rússa. Þetta hópurinn sem skilgreindur sem hryðjuverka hópurinn í mörgum löndum, voru sakaðir glæpi gegn almennum borgurum, þannig að mér finnst mjög ólíklegt að einhver almennra borgara myndi styðja við þennan hóp og einnig mun anspyrnan og anstæðan líklegast ekki standa með þeim. Viktoría fæddist í Rússlandi en íslenskur ríkisborgari og hefur búið hér á landi síðustu 7 ár. Hún segist hafa heyrt frá vinum og kunningjum nærri Moskvu sem séu áhyggjufullir og það sé mikil óvissa framhaldið.
Ég ekki viss neitt þar sem þú veist hlutirnir geta alveg lítið út fyrir að vera í lagi og þú veist undir stjórn en við vitum ekki þar sem fréttaflutningurinn í Rússlandi frekar raskaður. Ég ætla bara að fylgjast með og sjá hvað gerist næst. Ertu áhyggjufull? Já. Já. Þú veist, ég hef náttúrulega yfirgefið Rússland fyrir 7 árum og ég íslenskur ríkisborgari núna en ég upplifi ekki gleði beinlínis þó að þú veist mann dreymdi náttúrulega einhvers konar valdaskiptingu svolítið lengi en Wagner-hópurinn ekki sá kosturinn sem mig dreymdi En Ólöf, þú það sé búið að kalla Wagner-liða tilbaka á leiðsynni til Moskvu, þá verður nú væntanlega málun ekki lokið, það verður væntanlega einhver eftirmál eftir atburðarás dagsins. Já, það krísa í Rússlandi, það deginum ljósara og henni ekkert lokið bara með þessu. Við vitum til dæmis ekki, það ennþá óljós hvað nákvæmlega felst í þessu samkomulagi, hvað fær Prigozhin fyrir sinn snúð til dæmis. Pútín var mjög harðorður í dag og hótaði maklegu málagjöldum og þá búið að gefa út handtökuskipun á Prigozhin. Þannig að þá allt saman eftir að koma í ljós og svo hefur atburðarásin bara verið mjög hröði allan dag og allt getur breyst bara liggur frá mínútu til mínútu. Þannig að það full ástæða til að fylgjast áfram grannt með þessu. Við gerum það sannlega. Takk hérlega fyrir þetta, Ólöf Ragnarsdóttir. Og við snúum okkur öðrum fréttum. Forsætisráðherra segir ljóst að stjórnendur Íslandsbanka þurfi að standa skil á gjörðum sínum. Ekki hrykti í stoðum stjórnarsamstarfsins. Íslandsbanki hefur fallist á að greiða Seðlabankanum 1,2 milljarða vegna brota á reglum við sölu á hlut ríkisins í bankanum í fyrra. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, hefur ekki tjáð sig efnislega sáttagjörðina og hyggst ekki gera það fyrir en skýrsla fjármálaeftirlitsins liggur fyrir. Í tilkynningu sem ráðuneytið sendi frá sér í gær kemur þó fram að fjárhæð sektarinnar bendi til alvarlegra brotalama. Hvað finnst þér það að fjármálaráðherra tjáði sig ekki málið að svo stöddu? Já, það eru þetta þannig að Við ekkert okkar hefur séð þessa skýrslu og það eru þetta þægilega að tjá sig hluti sem maður hefur séð og lesið. Forsætisráðherra tekur undir það að sektin sem talin sú hæsta sem fjármála eftirlit Seðlabankans hefur lagt á fjármálafyrirtæki bendi til þess að alvarleg brot sé að ræða. En þá eru þetta alveg ljóst að þessi stjórnendur þurfa að standa skil á sínum gjörum. Hún væntir þess að skýrsla fjármála eftirlitsins sem á að birtast eftir helgi gefi heildstæða mynd af atburðarásinni í kringum söluna. Fjármálaráðherra hefur ítrekað sagt að lög hafi ekki verið brotin. Bæði fjármálaráðherra og þið hafi meiri hlutin talað að þetta líti alltaf ekki út, það hafi ekki verið brotin lög og svo virðist þetta stefna í aðra átt. Já, það eru þetta þannig að það ekkert sem hefur komið fram að athafnir okkar ráðherra í ríkisstjórn hafi falið í sér brot á lögum, ekkert sem hefur bent til þess til dæmis í skýrslu ríkisendurskoðunar. Hér hins vegar að ræða framferði Íslandsbanka. Og það að sjálfsögðu eitthvað sem við erum í raun og veru, þar málið komið úr okkar höndum. En það eingöngu ábyrgð Íslandsbanka ef svo Já, nú eins og ég segi, verðum við að skoða það betur þegar gögn málsins liggja fyrir. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis leggur áherslu á að þó ábyrðar keðjan sé löng beri fjármálar á þeirra pólitíska ábyrð á sölunni og segir óviðunandi að hann hafi ekki þegar rætt við fjölmiðla. Það þýðir ekkert að hlaupa undan pólitískri ábyrgð almenningur á sem sagt kröfu svör. Lilja Alfreðsdóttir viðskiptaráðherra viðraði áhyggjur af því í hádegisfréttum hvort fjármálakerfinu væri treystandi. Katrín segir stjórnarsamstarfi traust. Hins vegar það þetta alvarlegt mál, eins og ég segi. Þetta hæsta sekt sem við höfum séð. Það vekur þetta bara upp spurningar traust á fjármálakerfinu. Karlmaður á 30-aldri í haldi lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu vegna alvarlegra líkamsárásar á skemmtistaði í miðborg Reykjavíkur í nótt. Maðurinn sem varð fyrir árásinni einnig á 30-aldri. Hann liggur þungt haldinn á gjörgæsludeild Landspítalans. Árásarmaðurinn var handtekinn skammt frá skemmtistaðnum og lögregla hefur farið fram á að hann verði úrskurðaður í gæsluvarðhald. Að sögn lögreglu rannsókn málsins á frumstigi. Það þarf að bretta upp ermar og tvöfalda allar brýr á Íslandi, segir aðal varðstjóri hjá lögreglunni á Suðurlandi. Hann fagnar nýrri brú yfir Núpsvötn sem tekið var í notkun á dögunum.
Alvarlegt bílslys var við Núpsvötn árið 2018 þegar bíll steyptist yfir vegrið fyrri brúar með þeim afleiðingum að þrír létu lífið. Brúin var einbreið og vegrið ótraust. Bílstjóri bifreiðarinnar lýsti brúni sem gildru í viðtali við fréttamann Kveiks eftir slysið. Þorsteinn M. Kristinsson, aðalvarstjóri hjá lögreglunni á Suðurlandi, var fyrstur á slysstað og vill ekki að slíkt endurtaki sig. Eins og það hefur verið gegnum árin þá hafa verið slys á nánast öllum einbreiðum brúm. Mörg minniháttar sem verri og sem, eins og við vitum öll, afskaplega slæm. Það náttúrulega fleiri brýr sem eru ennþá innbreiðar og hérna sem þarf bara hísi upp sig buxurnar og reyna að klára sem fyrst, sérstaklega hérna austan við Núpsvötn og þar, í Öræfunum og þar. Þessi gamla brú er nú sest í helganstein. Hún var ansi hættuleg, vegriðin lág og brúin innbreið. Í staðinn hefur risið þessi tvöfalda brú hér fyrir aftan. Hún 138 metrar á lengd og mun öruggari en svo fyrir. Samkvæmt upplýsingum frá vegagerðinni áhersla á að fækka einbreiðum brúm á umferðamiklum vegum en þær eru nú 30 talsins á hringveginum. Með því ætlunin að auka umferðaröryggi og stuðla greiðari samgöngum. Nýja brúin við Núpsvött mikilvægu liður í áfanganum. Það verður miklar jákvæðar afleiðingar af þessum framkvæmdum, já. Það verður ég að segja. Þetta ánægilegt að þessi brú skuli vera komin. Með þessum hætti eins og hún er. Japanskur háskólaprófessor segir vandræði skapast á japönsku mörkuðum fyrir hvalkjöt verði engin hvalveiði hér í sumar. Jún Agamine var einn fyrirlesara á hvalaráðstefnu í hvalasafninu á Húsavíki vikunni. Hann hefur rannsakað viðskiptasambönd hvalveiði þjóða, dreifingu og neyslu hvalkjöts í Japan og viðskiptin við Ísland. Þessar mundir vanti að minnstakosti 1000 tonna hvalkjöti bæði frá Íslandi og Noregi til að anna eftirspurn í Japan. One thing is sure is the processors across the archipelago, they expected to have enough materials for their business. And if the whale meat from Iceland doesn't come to Japan, they need to look for another alternative product. But it's impossible because Japan has quota, Norway has quota. So if they don't get any enough meat from Iceland, it's going to be a problem. Loftslagsbreytingar hafa aukið möguleika norðmanna til vínræktar. Loftslagið í suðurhluta landsins svipað og var í kampavíns héraðinu í Frakklandi fyrir 100 árum. Det Pinot Gris og Chardonnay og så det noen tyske Solaris planter. Så skal det plantas opp til 33.000 kvadratmeter i løpet av de to neste år. 600 vínveðaplöntur að finna á búgarði Gásels í Frólandi í suðurhluta Noregs. Þeir telja nú 50 í heildina norskir vínbændur. Klima her nå, í denne delen av Agder, sånn så champagne var for 100 år siden, og Mosel var for 50 år siden. Det klart at med de klimaendringene som skjer, og de store dramatiske forandringene nere på kontinentet, så får det jo oss til å tenke nytt. Norsk vín þó enn ekki orðin fyrirferðar mikil í norskum verslunum. Så vidt jeg vet, så har vi nok bare en, tror jeg. Hva sier kundene, spør de? De spør jo egentlig etter norske produkter, og sider og øl vel kanskje de to største gruppene, og da litt museerne. En þó þetta fari rólega af stað, segja sérfróðir mikil tækifæri bíða norskra vínræktenda í náinni framtíð. 85% av de områdene der det dyrkes vin i dag, de utsatt og trua allerede i 2050. På grund av klimaendringene, og det gir jo muligheter for land som Norge. Dansandi tímaflakkarar, frumlegt nart og sögufræðisla voru partur af veislu í tilefni aldar afmælis listasafns Einars Jónssonar í dag. Listasafni það fyrsta sem byggt var á Íslandi. Vel var sótt í safnið í dag. Forsvarsmenn þess buðu fólki að kíkja í heimsókn endurgjaldslaust í tilefni dagsins. Í Höggmyndagarðinum var svo haldin garðveisla með skrautlegum veitingum og margvíslegri skemmtun. Dansararnir Erna Ómarsdóttir og Saga Sigurðardóttir túlkuðu brot úr 100 ára sögusafnsins í verkinu Tímaflakk í 100 ár. It's not every year that you become 100 years old. Einar færði þjóðinu öll verk sín að gjöf gegn því að þeim yrði reist safn.
Alþingi samþekkti boð Einars 1914 og lagði 10.000 krónur til uppbyggingar þess. Auk þess var staðið að söfnun og almenningur lagði til 20.000 til viðbótar. Þetta í rauninni fyrsta listasafn landsins sem opnar almenningi í eigin húsnæði. Og það náttúrulega voru þáttaskil í listasögunni og menningasögunni og við erum að fagna því hér. Húsið sem heitir Hnitbjörg var ólíkt öllu öðru sem hafði verið byggt á landinu. Einar teiknaði það sjálfur ásamt nafna sínum Einari Erlendssyni og hornsteinninn var lagður 1916. Hnitbjörg var fyrsta byggingin á Skólavörðuhæð. Hann var með þessa sýn Skólavörðuholtið eins og margir aðrir að hér væri bara svona menningar starfsemi, háskólin, söfnin og allt svona á sama stað. Og þetta voru raunir ruslahauga reykvíkinga hérna þegar var byggt hér fyrst. Því hafi staðsetningin ein og sér verið mjög framsýn. Einar bjó í húsinu ásamt konu sinni Önnu Jörgensen fram yfir stríð og hafði þar vinnuaðstöðu alla tíð. Í höggmyndagarði safnsins sem var opnaður sumarið 1984 eru 26 brons afsteypur af verkum Einars. Og sagan segir að hér undir þessum hól sem er við hliðin á safninu hafi Einar grafið öll verkin sem hann var ekki ánægður með. Þetta er saga, við vitum ekki hvort þetta er satt. En okkur finnst svona sagan góð og svona töfrarnir daldi lýsandi fyrir Einar. Hann var mjög svona andlega þenkjandi maður og verkina sér daldi lýsandi fyrir þetta. Og þá að veðri. Suðaustan 5-13 metrar á sekundu en hvassara tíma síðist í kvöld. Víða rigning á morgun, talsverð úrkoma suðaustan til en væta með köflum norðaustanlands. Hiti 10-18 stig. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Besta deild karla í fótbolta hafin aftur eftir landsleikjahlé. Óhætt að segja að það hafi verið boðið upp á markasúpu í þeim leikjum sem lokið í 12. Umferðinni. Efnilegasti púlspilari landsins, hinn 14 ára Hlynur Stefánsson, stefnir að heimsmeistaratitli og þjálfari hans segir hann geta náð á toppinn hratt. Evrópuleikarnir sem haldnir á 4 ára fresti standa nú yfir í Póllandi en þar keppt í hinum ýmsu íþróttagreinum. Þetta allt og fleira til í íþróttafréttum eftir augnablik. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Yfirmaður málaliða hersins Wagner hefur ákveðið að snúa við herliði sem komið var langleiðan til Moskvu eftir uppreisn sem hófst seint í gær. Pútín Rússlandsforseti sakar þá landráð og föðurlandssvik. Prófessor Rússlandsfræðum efast að bylting sé í fæðingu. Kona sem fæddist í Rússlandi segir marga drauma valdaskipti en þeir drauma rætist ekki með Wagner-hópnum. Forsætisráðherra segir að stjórnendur Íslandsbanka þurfið að standa skil á gjörðum sínum varðandi söluna á hlut ríkisins í bankanum. Sektin sem bankinn hefur samþykkt að greiða sýni alvarleika málsins. Ný tvíbreið brú hefur risið yfir Núpsvötn. Mikilvægt skref til að bæta umferðaröryggi og fækka alvarlegum slysum segir aðal varðstjóri hjá lögreglunni á Suðurlandi.